Faafetai. Silafia ia, lea ua teena le talosaga a Levi Malumoto ia faapapala ia faaiuga ma taofia ia galuega a le tafaga e pei ona amata faia mai ai tusa ua valu nei vaiaso talu ai. Ia, o le faaiuga lava ia a le Faamasinoga e tatau ona faamamalu, o lea ua faia i le aso. Ia, a o lea ua tapenapena atu e le gata i le Aso Gafua, o lo o faia atu isi mataupu. Ia faatasi ai foi ma le apili lea o lo o faatali, po o le a le aso, ia pe talia foi e le Faamasinoga le iloiloina, ia ma matou talosaga apili i totonu o se aso o lea vaiaso, ia o le a maua mai ai se tala mautinoa mai le Faamasinoga. O le a se faanaunautaiga te iloa e ese le iuga lea ua lau nei e ese le iuga sa outou fananau i ai. O le a le iuga lea sa outou fananau i ai? Saunoa ai le Faamasinoga i le aso. O le iuga lava sa matou talosia ma tatalo i le Faamasinoga ina ia maua mai mo saogalemu o le matou nuu, aemaise foi o le isi itu Faamasinoga, leaga o lea ua le mafai ona matou taofiofia, aemaise lava le pulega a alii ma faipule, ona taofiofia le matamateita o aiga ma ona o latou laueleele lea ua faaleagaina, ia aemaise foi o fanua o lea o le a paoa tauau ai ona nofo mau ai. Pei o le faanaunauga lena na i ai i le Faamasinoga ia tali mai i se puipuiga e mafai ona saogalemu ai tagata uma o lo o aafia i lenei mataupu. Peitai ane, ia, o lea ua fai le iuga i lenei aso, faaauau pea galuega o lo o faia e Afega. Ia, o le tulaga lena o lo o i ai, ia, ae e le mafai foi ona soona faia se tala i le Faamasinoga. Ia, atonu o lo o i ai se isi malama o le a mafai ona faamoemoeina se vaega. Iloa e le taua malie le faaiuga fai nei e le Faamasinoga. Ina ua sili atu faapea le tulaga i le tausiga o le filemu, le va o afioaga uma. Ia, o le matafaioi lena o lo o gafa ma alii ma faipule. Ia, ae pei lava ona ou taumafai atu, e i ai le taimi e le mafai ai ona mataalia alii ma faipule 24/7, leaga o tupulaga ia o tupulaga, so o se afioaga foi lava, e le mafai ona nofonofo le fili. O i ina o lo o i ai le faanaunauga, matagi mai le Faamasinoga mo se fesoasoani i le tulaga lea. E moni lava la o lo o puipui ia le afioaga o Afega i malu o le Malo ma tulaga faapena, ia, ae e le mafai ona i ai le malu o le Malo i taimi uma, i itula uma ma aso uma, ia o lo o faatino ai galuega a le Afega i totonu o le O lau saunoaga o lea e puipui e leoleo le pulega mamalu a alii ma faipule a Afega, e faafefea le fili? Ia, aua e pei lava o le tulaga lena o lo o atagia ona e foliga mai e faia loa galuega a Afega, ia ona faatoa oo atu lea o malu o le Malo e taitaiina galuega ia ma taofia ia lelei ona omai e fesiligia ma faalavelave, ia, a o galuega o lea e fai i totonu o latou eleele. O le vaega la lena o lo o i ai lava le mau a le nuu, pe sao pe sese lea mau, ae o le latou lava mau e foliga mai, o lea lava e au i tua o leoleo i le puipuiga o Afega, ae e le o amanaia le puipuiga o latou ma latou meatotino. Talosaga lea ua sosoo nei e le V, o le taumafai lea i tulaga e pei ona i ai le apili. A faapea o le a tulai mai se tulaga e teena foi le matou apili mai le o le isi loa step o le judicial review, e faatasi ai foi ma le Supreme, atonu i ina ia isi vaega o le Faamasinoga o lo o tilotilo i ai. Ia a oo loa i le taimi lena, ia o le tau la o le a tulai mai, o le le taugofie, aua o le a amata loa ona involve ai loia, aemaise foi o le a focus loa le tapenaga i le legal system lava ia a Samoa o lo o i ai. Pe gafatia la e faiganuu ma le tulaga lena, ia o le fesili lena. Lona uiga. O le a le tele o eleele o le vii lea ua aafia i le fofoga fanua lenei a Afega? O le taimi lenei o le matau a le vii o se mea o le 800 eka. Wow! Aisea ua tele ai faapea? O le 800 eka lea ua alu i le fofoga fanua. tele lena i le matau i fanua o lo o i ai. O lea foi ua matou tilotilo i faafanua ma maps e pei ona i ai, e i ai ia topographic maps ua uma ona tapenaina mo le area atoa lea. Ia o le tilotilo lena i o i e tele laitiiti atu lava i le 723 eka lea na ave i Aleauvaa. O le a le o le iuga o le faamasinoga o le 63 po o le 64? 63 lea e faavae ai le tele o faaiuga o le taimi nei. A lea faatoa apili le faaiuga lea i le 2023. Atonu e tatau ona faamanino le vala lea, e le o apiliina e Levi ma Alamutu ma Saleimoa ia le faaiuga o le 63, leaga o le faaiuga o le 63 ua mau. Ua mausali e le mafai ona toe suia e se apili. O le a la le iuga o le apili? O le iuga o le apili o le iuga na fai i le 15 o Setema. O le iuga lena lea na faamaonia e le Faamasinoga le fuaina o le tuaoi i lalo o le fuataga afega sa faia. O lena fuataga sa faavae i lalo o le tuaoi sa faataatia mai i le 63. O le faaiuga la lena o lo o apiliina nei, ma o lo o taumafai e maua se avanoa o Levi ma Alamutu ma Saleimoa, ia e apiliina ai ia faaiuga lea, ona o lo o i ai foi le matou talitonuga e le i sao ona faatinoina le fuataga lea. Ia faatasi ai ma isi vaega uma o le mataupu sa talanoaina e toe iloiloina. O le isi mea lea e malosi ai le tou apili, e i ai foi faamaumauga a le Malo lea e faaaoga sa fai ai le fanua i Ia, e pei o faamaumauga na lea sa matou faalagolago i ai i le taimi na tapa ai ia Levi e le Faamasinoga ma poloaiina e o Afega e fai mai se latou fuataga, aua foi Levi e fai mai se latou fuataga. Ia, e le i manino lelei po o le a tonu le ituaiga fuataga. Ia lea na o ai loa ia sui o le nuu ma tapa ia faamaumauga i totonu o le MNRE. Ia o fuataga na ma faamaumauga a le MNRE ua uma ona faamaonia lelei. Ia o nisi o na faamaumauga faamaumauga a le MNRE. Faamaumauga na a le MNRE sa faaaogaina ma tuuina i totonu o le iloiloga o le mataupu lea na iloiloina i le aso 2 o Aokuso ae faia le faaiuga i le aso 15 o Setema. Ia peitai ane sa teena e le Faamasinoga faamaumauga ia sa tuuina i le Faamasinoga ae talia ai loa le fuataga sa faia e le Afega ona e faapea o lea na o Afega totogi le latou survey po o le fuafanua, ia ma faia loa e le fuataga lea. Ia pei o le si vala lea, ia o lea ua pei ua foliga mai ua tuuaiina le le usitaia e Levi o le poloaiga fai le fuataga. Ia, a o lea lava na faia le galuega a Levi o le saili o faamaumauga nei ua faamaonia ma ua mau i totonu o Ofisa o le Malo. O le tou mataupu, e le gata ina vevesi ai outou nei i Samoa, a o le tapuaiga a afioaga o outou mai fafo. Foi sau tanu sau, le tapuaiga a afioaga mai fafo. Suli ma feoi o Levi, Alamutu aemaise foi o Saleimoa i lona aoaotetele. Ave ia lou leo faatauvaa fai ma fofoga o alii ma faipule aemaise foi o le Komiti o lo o gafa ma le faamoemoe nei. Leai e le tasi se taeao o se nuu, se afioaga. Atonu o lea ua fai faaiuga i lenei aso e teena le tatou talosaga, ia ae matou te tatalo atu i outou alofagia, toa le tai, toa le tai. O a foi gagana e faaaogaina i luga o upega tafailagi, matou te tatalo atu i outou alofagia, leaga e tau uma ai lava tatou, e leai se afaina o le faaali o lou finagalo, e faaali i tulaga faatamalii, tulaga faaaloalo. O le agaga atoa lena o le afioaga, aemaise o pulega a alii ma faipule, o le paia atoa o Saleimoa, o le agaga atoa lena, fai mamalu, fai faatamalii outou faiva, ia ae aua le soona nofoa ni nofoa talafeagai, aemaise o tatou tupulaga faa-Samoa. Ia o lea se lapataiga atu ma se tuualalo ia i le paia o le faafofogaaga, po o fea lava o le e noki ai i le lalolagi. Ia, o lea ua matou tatalo atu, matou nei o lo o galulue i totonu o Samoa nei, ia i tulaga ia e tatau ona tatou mataituina. Momoli lava lau Afioga ona o lea sa tele foi i lau saunoaga le tulaga lea i le saogalemu. E pei foi Ia, e le i mapuia le pulega a alii ma faipule, e le gata i fonotaga a le nuu, ae o lo o faapea ona faatinoina pea le latou tiute e oo lava i totonu o Ekalesia i galuega a le aufaigaluega. O lo o faapea ona uunai pea le feau lea, ia outou alofagia, outou alofagia ia aua ne i masaa le toto, aua ne i oo i ni tulaga e ono afaina ai ia ma avea lea ma tulaga e ono solitulafono ai ia aemaise lava tupulaga. Ia, e le faigofie la leaga o le faaiuga o lenei aso, ia lea sa matou taumafai atu ai i saogalemu ina ia fesoasoani mai le Faamasinoga i le matou galuega. Ia, peitai ane o lea ua fai le faaiuga. Ia, e leai foi la se matou tali tele i le faaiuga lea, ae o lo o faia lava le galuega a alii ma faipule. Aso ananafi sa feiloai ai foi le nuu atoa, o le feau lava lena o lo o momoli, ia outou alofagia, outou alofagia. A la e silafia e Samoa a oo i tulaga faapea, e le faigofie. E le faigofie. Ae o galuega o lo o faia, e le faigofie, ae o lo o faia pea i le mafai e mafai ona fai ai. Ia, aemaise lava le tulaga. O le mataupu lea ia ina ia faatea, lea e faapea e taua i le Aso Gafua, e i ai sona sootaga ma le mataupu lenei na lauina le iuga i le aso. Ia, o aiga lava o lo o i ai i totonu o eleele ia, o lo o tea ai le mataupu lea i le Aso Gafua. Okay. O le tulaga i le mau lea e aumai i Afega, e le o aafia lo outou tuaoi i le mataupu lenei o le 723 eka lea o le auvaa. O le a sou finagalo i ai? E le o aafia eleele o le V i le 723. Ua manino lava lena, 723 ae o tua o le 723, ia o i ina lea e mafua mai ai ia faamasinoga ma tulaga ia. A o le 723 lava ia leai ua manino lava tulaga.